Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah, qala al-muallif wasyarih wal muhsiyani rahimahumullah wa nafa'na bi ulumihim. Kitabul At'imati. Ini satu kitab pada menyatakan makanan. Artinya yang halal dan tidak halal dari jenis binatang dan lainnya binatang. Jadi pembahasan uroe nyoe ateueh nama makanan, boh binatang, boh kon binatang nyang geubicarakan teuntang haleue dan hana haleue. Jadi, meusangkot deungon huköm makanan. Nyang namanya huköm meunyoe makanan haleue dan hana haleue. Kemudian nyang geukheun makanan na nyang jeuneh binatang, na nyang kon. Dimulai dengan binatang, bermula binatang laut. Arti binatang laut, binatang nyang udeb dalam laut, dan apabila keluar ia dari laut, adalah hidupnya itu hidup menjelang mati. Itu cocok. Bèk basa dayah sabe, hareukan mat teuboh dari phon tabeuet sampai kiamat. Hidup menjelang mati. Nyan nyang geukheun binatang laôt. Binatang laôt nyang udeb lam laôt, tapeureulèe tapeuteubiet dari laôt udeb, tapi hana treb maté. Udeb menjelang mati. Cocok. Teukeudi di Papua taseumeubeuet. Payah tameurunoe basa ureueng nyoe hidayah lôn kalon. Saboh-saboh ureueng dum. Ujong hana teuntèe u gampông. Jadi hanjeuet tapeubiasa baca basa Aceh sabe. Ié hinoe pih laôt. Laôt sang kon laôt nyan. Ié le. Han udeb di darat. Ada udeb dang-dang maté, hana treb lheueh nyan maté, nyan binatang laôt, binatang yang hidup di air. Sang meunan maksud. Na itamong krueng. Krueng paya, paya peulom waduk, waduk. Jadi, laut bermakna air yang banyak. Termasuk langmon, langmon. As-samak min bermula eungkôt, itu sebahagian daripada nya binatang laut halalun, itu halal. Berarti khabar nyoe tanazuk. Hayawanu pih keunan khabar, as-samaku keunan khabar. Nyan meunyoe ta-i'rab bandua keu mubtada, meunyoe tasifeut jeuet cit as-samaku sifeut kepada hayawanu. Bermula binatang yang hidup dalam air, yang bermula eungkôt itu sebahagian daripada binatang yang hidup dalam air itu halal. Geutamah lé syareh nyang teuh geukheun eungkôt, ai ma huwa bisuratihil masyhurah, binatang yang dianya binatang itu dengan rupanya binatang yang masyhur. Jadi definisi eungkôt hana geupeugah lé, ka maklum, watée kheun eungkôt ka maklum, meugamba laju lam ulée geutanyoe dari nyang paleng ubeuet, biléh, na nyang ubeuet lom, biléh, sampai nyang paleng rayeuk, ié. Jadi hana lé geupeugah definisi teuntang eungkôt, ka maklum rupa eungkôt, dan jih teumasok binatang nyang hidup dalam air. Jeuet tatamah bak definisi kata-kata ya'isyu, ya'isyu, ma ya'isyu, barang binatang nyang jeuet dimita raseuki lam ié. Di darat jeuet mita raseuki, walaupun jih hana maté laju di darat, udeb. Tapi udeb menjelang mati. Meunyoe dalam air hidup lama, bisa mencari umpan. Kaifa mata, binatang nyang udeb lam ié nyang teumasok di dalamnya eungkôt, nyang eungkôt nyan rupa jih ka maklum bagi geutanyoe, halal bagaimana saja mati ia. Pakiban mantong cara maté, tasie. Walaupun hana meu-eu lam surah tapeurôh nyan, tasie kaméng, tapi eungkôt, bahkan meunyoe eungkôt rayeuk sunat tasie, tapi hana wajéb. Kiban mantong cara maté binatang nyang udeb dalam ié nyang di antaranya eungkôt, haleue tapajoh. Hana meucéh tapeuputôh maréh dan hulkum. Nyan bak binatang darat eunteuk. Geutafsir kaifa mata, cara-cara maté eungkôt, adakala binatang dalam ié, khutifa anfuhu, taculek idong. Lagée eungkôt watée takawé keuna tatarek mata kawé nyan, idong-idong di teulheueb ka saboh haleue. Bi dhaghtatin, taseumpom dari ateueh u miyueb, tapéh bak ateueng lagée eungkôt muloh. Eungkôt muloh watée aroh lam jaréng, taseupot bak ateueng haleue. Sadmah, keutabrak. Eungkôt sabé eungkôt mupok, maté saboh, jeuet pajoh. Inhisar ma, tapeutho ié. Tapeutho ié ka tinggai eungkôt. Bleue nyang bleue kheun. Neuheun watée tapeutho ié nyang bak teungoh nyan biasa hana lhok bleue. Hana lé ié, meulawan-lawan teungkot inan sabé maté haleue. Au darbah sayyad, ataupun geupéh lé pemburu eungkôt. Hana geukawé, hana sapeue pih. Na alat bak jaroe, deuh eungkôt geuseupot, maté. Nyan di antara cara-cara maté eungkôt nyang ujong jih teutap haleue. Nyan huköm teuntang eungkôt ilée. Dan sama seperti demikian nyang kon eungkôt nyang ka masyhur. Binatang udeb lam ié nyang kon eungkôt. Eungkôt nyang ka masyhur bunoe, rupa jih ka maklum, nyang kon nyan. Peue kada halalun. Halal cit. Peue teuma nyang kon eungkôt? Kreueng aju. Na kheun hayawan, hayawan cit na. Meunurot droe. Laén, laén iba kreueng. Hana ureuëng laôt inoe. Peue? Ha, bieng laôt. Nyang pijuet-pijuet, eh? Bieng laôt. Bieng nyang udeb lam bangka, bék tabicara. Ka hunai keudeh. Nyang ka teuntée ilée, bieng laôt ilée. Nyan bahri, meunyoe taboh makna bahri bunoe, laôt. Meunyoe taboh makna ié, le, teumasok ié lam mon nyan, ka laén lom. Fil asahi, nyang kon eungkôt khilaf. Bieng na itamong lam eungkôt, bieng rajungan peue ujong that nyoe? Ra. Rajungan. Eungkôt geupeugah bunoe, definisi jih hana lé geupeugah. Surah masyhurah, tang hana roh bieng. Ci jak u pasai eungkôt lé. Jadi bieng hana itamong lam eungkôt. Itamong dalam binatang nyang udeb lam ié. Khilaf. Eungkôt ittifaq, haleue kiban mantong cara maté. Nyang kon eungkôt khilaf. Karena kitab meunyoe na kada, nyan na fil asahi atau fil azhari ujong. Isyarah geutuléh kada kepada na beda pendapat para ulama. Jadi, adak bieng laôt nyan kon eungkôt cit. Keudali watée tajak bak pasai eungkôt, meunyoe bieng hana tatanyong peue eungkôt nyoe. Nyang tatanyong nyang kon bieng, nyoe peue eungkôt, nyoe peue eungkôt bak ureuëng meukat. Peugah nan ni, trok bak bieng hana tanyong nyoe peue eungkôt. Jeuet nyan keudali mantong. Ata dali tanyoe hana meucéh ayat dan hadis nyan keu ureuëng jih. Itanyoe hal nyang berlaku sehari-hari nyan jeuet keu dali. Teuh dali bieng kon eungkôt, watée trok bak bieng hana tanyong nyoe peue eungkôt, nyang tanyong nyan peue eungkôt, nyan peue eungkôt. Geujaweueb lé ureuëng meukat, nyoe geurupo, nyoe surée, nyoe muloh. Trok bak bieng kan hana tanyong nyoe peue eungkôt. Nyang meuna ureuëng nyang tanyong trok bak bieng nyoe peue eungkôt, berarti gobnyan lam glé udeb. Hantom geukalon beda bieng dengan eungkôt. Jadi, meunyoe as-samak halalun bil ittifaq. Meunyoe kon samak halalun fil asah. Wa qila la yahillu, muqabil asah berpendapat tidak halal nyang kon eungkôt. Karena nyang kon eungkôt hana geupeunan eungkôt. Ka gét. Gura that ilat. Karena nyang kon eungkôt hana geupeunan eungkôt. Berarti di pendapat mu'tamad, nyang eungkôt binatang ié nyang eungkôt. Nyang kon eungkôt hana peunan eungkôt. Ho cit tadong nak jeuet tapajoh. Wa kata bunoe fil asah. Nyoe. Bak mu'tamad hana meucéh geupeunan eungkôt. Bak pendapat laén, binatang udeb lam ié beugeupeunan eungkôt. Soe peunan? Menurut bunoe, ma huwa bi suratihil masyhurah. Ka masyhur nyang geukheun eungkôt teuh. Walaupun bentuknya sangat banyak. Kôb le eungkôt. Nyang reukeh pruet jih peue nan, gantuek, kan? Gantuek haleue. Raya pruet bacut, eungkôt ubeuet pukôm. Han jeuet bajeuh, ha? Nah, mengandung racun nyan kon karena peue laén. Nah, mengandung racun. Wal awalu, bermula pendapat mu'tamad asah, yuqalu, puan, yusammahu, pendapat mu'tamad, pakon haleue nyang kon eungkôt, dikata orang dinamai akannya nyang kon eungkôt akan eungkôt. Geupeusak hok baju ko. Geukheun cit eungkôt. Peue na peugah droeneuh hana geukheun eungkôt. Asai binatang lam laôt eungkôt mandum juga nyan. Nyan ék tapeutimang dia ka lagée nyan. Nyan ka saboh ilée peundapat muqabil asah, nyang kon eungkôt hana haleue kareuna hana geupeunan eungkôt. Di peundapat mu'tamad geupeunan eungkôt. Dan kheun peundapat laén lom, jika dimakankan akan misalnya binatang laut di darat, seperti lembu dan kambing, halal ia. Nyan nyang lucu ki nyan peundapat laén. Meunyoe di darat na binatang nyang haleue tapajoh, nyang sama deungon nyang lam laôt, ha, lagée leumo kan haleue di darat, na leumo laôt. Kaméng kan haleue di darat, na kaméng laôt. Peundapat nyang keulhée haleue cit, tapi laén kil. In ukila baréh jih. Jika dimakankan misalnya binatang laut di darat. Hi, meuhi binatang nyang jeuet tapajoh di darat, tapi jih lam laôt. Toh contoh binatang nyang haleue di darat, leumo kaméng, jinoe na leumo na kaméng lam laôt udeb jih. Peundapat nyoe haleue cit. Wa illa, wa illam yu'kal mislu fil bar fala yahillu. Dan jika tidak dimakankan misalnya binatang di darat, maka tidak halal, seperti anjing dan keledai. Anjing laut, keledai laut. Keledai gampông nyan na haleue, gura keledai kleuet haleue, himarul wahsy. As-sani zadahu fir raudati. Bermula pendapat yang kedua, sani ki yang kedua, kan dua boh ki, dua boh kil. Kil yang kedua geutamah lé Nawawi akan sani dalam kitab Raudhah. Lam asal Raudhah hana, dalam Raudhah geutamah, berarti sama dengan matan Minhaj. Dan berkata ianya Nawawi, walaupun adalah di darat itu keledai kleuet yang dimakankan. Keledai na dua macam, na keledai gampông, na keledai kleuet. Keledai gampông hareuem, keledai kleuet haleue. Namun keledai laôt teutap hareuem. Padahai keunan keledai kleuet nyang jeuet pajoh han geucok. Walaupun na sama binatang darat nyang jeuet tapajoh, yaitu keledai kleuet, namun keledai laôt hana haleue, hareuem. Sarraha bihi Sahib Asy-Syamil. Geupeugah seucara terang-terangan deungon hana haleue keulidée laôt, walaupun di darat na keulidée nyang haleue lé, yaitu keulidée kleuet, oleh pengarang kitab Asy-Syamil dan kitab At-Tahdzib dan lain keduanya, Syamil dan Tahdzib. Artinya, menurut pandangan Jalaluddin Al-Mahalli, tetap hareuem keulidée laôt walaupun na keulidée kleuet di darat nyang haleue, taghliban li syibhil harami, karena geupeubrat huköm bagi seurupa deungon nyang haram. Teuh, keulidée laôt meuhi keulidée gampông. Walaupun keulidée kleuet haleue, keulidée lampông hareuem, karena meuhi keulidée gampông nyang hareuem, maka keulidée laôt, beutôi, beutôi, keulidée laôt teutap haram. Jadi, óh na dua ho seurupa, mungkin seurupa keupada keulidée kleuet haleue, seurupa keupada keulidée gampông hareuem, geucok hareuem taghlib, geupeubrat huköm keupada hareuem, walaupun na keulidée kleuet nyang haleue. Wa 'ala tsalis ma la nadhira lahu fil barri halalun. Dasar di ateueh peundapat keulhée, yaitu tsani nyang keudua, binatang nyang hana bandingan baginya binatang di darat, itu halal. Binatang-binatang laôt, óh takalon beumeuhi ngon binatang darat hana saboh nyang hi binatang darat, binatang laôt nyan. Huköm jih tadong di ateueh peundapat qil nyang keulhée haleue. Dan bermula binatang yang udeb ianya binatang di darat dan laut. Di darat udeb, lam laôt pih udeb. Nyan bak makna bunoe bék tuwoe. Makna udeb jeuet mita raseuki, di laôt jeuet, di darat jeuet. Geuboh cuntoh cangguek, kasrah awai, dan nyang keulhée dhifdi', kon dhifda', dhifdi'. Tapi jareueng takheun ni tanyoe. Dhifda'. Mangat kheun baréh patah, teuhah babah. Meunyoe kasrah teuhieng, meunyoe dhammah teubuon. Nyang surah almarhum Abon nyan. Patah teuhah, ba teuhah. Dhammah teubuon, bu, bu. Ha. Kasrah teuhieng, teuhieng, bi. Ha. Dhifdi', cangguek, dan sirtan, binatang nyang na bruek, sengaja hana lôn kheun bieng, hana lôn kheun geurungkong. Binatang nyang na bruek, bruek nyan teumpat tampung ie. Meunyoe habéh, maté, sehingga payah tiek lam kulam atau disiram ie. Ie disiram nyan ditampung dalam bruek, maka udeb. Meunyoe hana udeb, cit tapi dang-dang madhbuh, bukan mustaqirrah. Lagée unta. Unta na ceureugen ie jih lam nyan, ie simpanan. Óh watée jieb, meunyoe hana thô mon hana ipiôh, karena kon untuk peupuléh grah mantong, na tangki, karena hidup di gurun pasir, dalam perjalanan nyang jiôh, hana ie, icok teuk ie nyang disimpan bunoe. Hayatin, contoh udeb bak teumpat uleue. Aqrab, kala, sulahfah, Dhammah sin patah lam, penyu, timsah, buaya. Haruma, khabar ma bunoe. Binatang nyang udeb di darat dan laut haram ia. Dan sabit pada dua yang pertama, teuh, cangguek ngon sirtan, itu na kaôi deungon haleue. Ka aman kan? Kaul lom, nyoe kaul kan kuat. Ata droe keu Imam Syafi'i. Wal akhiraini, dan pada dua yang akhir itu wajah. Teuh dua nyang akhir, buaya dan penyu nyan dua nyang akhir. Wajhun, pendapat ashabil wujuh bil hil. Qaulun bil hil, dua yang pertama, wajhun bil hil, dua yang akhir. Ha. Ka bandua na pendapat nyang hana uleue, uleue kala. Uleue kala nyan hana khilaf, meunyoe cangguek dan bieng. Bieng ilée, meunyoe keurungkong cit. Keurungkong cit meutampeue darat. Meunyoe bieng lanjut, udeb-udeb, udeb matboh. Nyang hana pendapat haleue kala dan uleue. Meunyoe difda dan sirtan qaulun haleue, sulahfah dan timsah wajhun, pendapat ashabil wujuh haleue. Dan bermula hareuem pada peuet, padub masalah? Nam. Peuet dua yang pertama dan dua yang terakhir. Alasan hareuem lil istikhbas, anggap jelek. Na teuingat tabeuen matan Takrib, binatang nyang geuanggap baik lé ureuëng Arab haleue, nyang geuanggap hana baik lé ureuëng Arab haram. Nyoe nyang peuet, nyang dua pertama dan dua yang terakhir tadong bak hareuem, peue alasan? Istikhbas. Orang Arab menganggap jelek. Pakon ureuëng Arab nyan bèk tanyong lé. Perasaan tentang makanan halôh ureuëng nyan. Maka syarak geuputuskan nyang geuanggap baik lé ureuëng Arab haleue, nyang geuanggap tidak baik haram. Jadi, pendapat hareuem bak dua yang pertama dan dua yang akhir karena anggap tidak baik oleh orang Arab. Hana hadih mandum dali na. Ya, kan, ka meurumpok. Jadi, meunyoe bak ayat dan hadis mandum tameugantung han meuratai huköm. Ya, na nyang hana, maka perlu kepada kias. Meunyoe ijma nyan na ayat dan hadis. Bèk salah-salah. Awai na ayat dan hadis, dudoe terjadi ijma karena tidak beda pendapat para mujtahid. Meunyoe kias, ayat dan hadis cit nyang na bak maqis alaih. Maka na lôn kheun-kheun, cuma kadang-kadang ka tuwoe jeuet lôn kheun lom. Meunyoe bak lôn, empat sama dengan dua, dua sama dengan empat. Adillah syar'iyah kan peuet. Ayat, hadis, ijma, kias. Nyoe óh tabuliet, dua tinggai. Ayat dan hadis. Karena ijma meunyoe hana dalil ayat dan hadis, tidak akan terjadi ijma. Kias pun meunyoe hana nas ayat dan hadis dimaqis alaih, hana sah kias. Nyan hana setuju ata lôn hana peue. Dua sama dengan empat, watèe tapeucah bak nyang keulhèe teubiet. kias, nyang keupeuet iteubiet ijma. Oh, karena ijma dan kias sumbernya ayat dan hadis, kembali kepada dua lom. Maka jeuet takheun dua sama dengan empat, kata perinci, empat sama dengan dua, tabuliet. Kembali kepada ayat dan hadis. Dan meunyoe tapeutamong istikhbas dan istihsan, ka kali ayat dan hadis. Karena ureuëng Arab haloh rot bidang makanan, han geupajoh, meunyoe nyan hana gét, maka syarak geubi hukum halal dan haram kepada istihsan dan istikhbas ureuëng Arab. Ka abéh binatang udeb lam ie. Dan bermula binatang darat itu halal daripadanya binatang, oh, ka tinggai bunoe. Wa fil hayyati wal aqrabi lis sammiyati. Hareuem pada uleue dan kala karena racun. Berarti termasuk nyan beukuem, beukuem bunoe. Binatang-binatang laut, tapi karena na mengandung racun, hareuem sama dengan ular dan kala. Bermula binatang darat halal sebahagian daripada binatang darat oleh an'am. Na penjelasan ukeue, keudali kheun Allah Ta'ala, "Uhillat lakum bahimatul an'ami." Dihalalkan bagi kamu akan binatang an'am, dan dianya bahimah an'am itu ibil, bakar, ghanam. Lhée boh jeunèh nyan. Meunyoe ibil na dua, mahriyah dan arhabiyah. Bandua haleue, bakar, jamus, bakar leumo, jamus keubeue. Masôk ghanam nyan nyang le that, kaméng, biri, kibas. Meunyoe dalam kamus, takalon rab na meusiploh jenis daripada ghanam, haleue mandum. Jadi, nyang jeuet takureubeuen, nyang jeuet tasie keu kureubeuen, nyang ditamong dalam kategori an'am. Ibil, bakar, ghanam, maka guda hana rôh. Guda hana rôh. Masalah leumo Bali nyan. Peukawen. Ipeukawen. Meunyoe linto atau dara barô jih jeunèh nyang han jeuet, teutap geupeuikot keupada han jeuet keureubeuen. Wal khail. Peue makna khail? Kan guda, kan? Keuleudai. Masôk lom, kan? Yahillu al-an'am wal khailu. Hanya guda. Pajoh haleue nyang han jeuet keu keureubeuen bunoe, karam gawoe nyan. Nyoe geubicarakan haleue pajoh. Masôk kuda nyang han jeuet keu keureubeuen karena jih hana itamong dalam an'am. Berarti meunyoe an'am pajoh haleue keureubeuen pih sah. Teutapi meunyoe khail, guda, pajoh jeuet, keu keureubeuen han jeuet. Nan tanyong pakon han jeuet, hana itamong dalam al-an'am. Nah, kon hana soe nyang jeuet takeureubeuen nyang an'am. Nyang itamong dalam an'am kon lhée boh jeunèh, ibil, bakar, ghanam. Geuriwayat lé Syaikhani, nyan Bukhari dan Muslim, meunyoe kana meucukôp riwayat. Meunyoe bak kon riwayat Nawawi dan Rafi'i. Geucok dari Jabir, neularang lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada uroe peperangan Khaybar daripada daging keuleudai ahli, keuleudai gampông, dan geuidhin lé Rasul daripada pajoh daging kuda. Jadi, watée peperangan Khaybar, na guda, na keuleudai gampông. Keuleudai gampông han geubi pajoh Nabi, meunyoe guda jeuet, nyan keudali guda halal. Dan tamah lom leumo kleuet, keuleudai kleuet. Jadi dalam An'am, leumo kleuet, keuleudai kleuet hana itamong. Dan dalam kata-kata baqar, bék tuwoe bunoe, keubeue. Keubeue kleuet, leumo kleuet, keuleudai kleuet halal. Dan meriwayat oleh Syaikhani, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, Nabi pada yang kedua keuleudai, yang kedua keuleudai, "Kulu min lahmih," makan olehmu dari dagingnya keuleudai kleuet. Keudali geuyue pajoh lé Nabi. Dan bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam makan ia daripadanya keuleudai kleuet. Jadi keuleudai kleuet keudali haleue asoe jih geuyue pajoh dan geupajoh bandua na. Geuyue na lé Nabi, geupajoh keudroe pih na. Wa qisa bihil awal, dan dikiaskan dengan kedua akan yang pertama. Leumo kleuet. Leumo kleuet subut huköm deungon kias. Nyan meunyoe taputa bunoe keu hadih na, hadih bak keuleudai. Sama dengan leumo kleuet na hadih untuk pajoh, na, pat hadih bak keuleudai. Karena geukias leumo kepada keuleudai. Dalil bak keuleudai geupajoh keudroe Nabi dan geuyue. Nyang ka hana ahli nyan. Payah bantu dah, oi tamong banteng. Bèk benteng beuh, benteng hana pajoh. Laén jeunèh sang. Na itamong lam leumo. Leumo. Na di ternak hana. Ya. Meunyoe banteng hana pajoh, peranakan jih. Kalau meutamah gharib laju. Meunyoe tapeutamong lam leumo kleuet jeuet bakar wahsyi. Nyan keuh beumeudetail that, ya, han tajeuet cit hana tanoh. Ya. Kon. Kon meunan. Hanjeuet keureubeuen peranakan. Nyoe pajoh jeuet. Ya. Ya. Hanjeuet. Karena beuna beda bunoe. Guda jeuet pajoh. Hanjeuet keureubeuen. Wa dhabyun, dan tamah lom binatang darat nyang jeuet pajoh glueh deungon ijma'. Hana mazhab nyang mengatakan tidak boleh. Wa dhabu'un, nyan hana lôn teupeue nan bahasa tanyoe, hi jih lagée leumo badan. Badan lagée leumo, tapi muka kon muka leumo. Dhabu'. Dhammah ba. Nyang istimewa geupeugah dalam meuhé jih. Namen. Lheueh nyan nyang ulok-ulok binatang nyan teungeut. Siat teungeut. Jadi, meunyoe ureuëng le teungeut, leubeh-leubeh watée beuet, tabuek ataupun nan. Hatta yusad, sehingga diburu orang, nyan dub teungeut. Trok pemburu jih teungeut keudroe, jidrop laju. Oh, ka. Ditanyakan Jabir radhiyallahu an, bermula dhabu' itu buruan yang bisa dimakan. Ureuëng tanyong bak Jabir, kon bak Nabi tanyong. Qala na'am. Geujaweueb, ya. Qila lahu. Orang bertanya bagi Jabir, qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue neujaweueb ya droeneuh, Nabi na geukheun ya? Qala na'am. Geujaweueb na'am cit. Berarti Jabir geujaweueb na'am jeuet pajoh dhabu' karena geudeungoe Nabi peugah. Nyan lagée nyoe kasaré. Teukeudi hana geupeugah mantong keudali haba sahabat ataupun perbuatan sahabat. Jeuet keudali. Geriwayat lé Tirmidzi dan lainnya dan berkata Tirmidzi hadis hasan lagi sahih. Dhabbun, kok-kok beun, kok-kok beun. Panyang that umu jih, 700 thon. Tidak minum. Nyang na ureuëng han tem jak ie, kok-kok beun meurati. Itoh iek 40 uroe sigoe. Meunyoe nyang inong dua boh farot. Farot bandua, kon zakar saboh. Farot bandua. Meunyoe agam dua boh zakar. Bak geutanyoe hana kok-kok beun. Lam noe na. Lam noe bak wilayah idang biasa geupeuduek. Lagée biawak, lagée beuntuk murua. Nyang bui lam noe na pajoh, ha? Watée jak bak mulod. Kok-kok beun. Riwayat oleh Bukhari dan Muslim, bahwa sungguhnya kok-kok beun itu dipajoh orang di ateueh hidangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana geutham. Nabi hana pajoh tapi. Hana i gampông nyan ba. Hana i gampông lôn ada aé lôn. Tapi hana geutham ureuëng pajoh. Nyang keudali jeuet pajoh. Arnab. Pakon haleue arnab? Karenanya arnab dikirim orang dengan ekor-ekornya, hana iboh iku, kirim kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka menerima ya Nabi akannya. Hana geupajoh, geuteurimong kiriman. Riwayat Syaikhani, geutamah lé Bukhari, wa akala minhu. Nyoe riwayat Bukhari na geupajoh, geuteurimong dan geupajoh. Wa sa'lab, dan binatang nyang haleue lom, sa'lab, rimong buloh. Peulando, eh? Kecil, ya. Ya. Kelinci, arnab kelinci, sa'lab kancil, dan yarbu' jeuneh tikuih. Lagée tikuih. Nyoe beutôi kangguru, kasirul yadain tawilur rijlain. Kangguru kan paneuk jaroe, panyang gaki, ka jeuet kang, abang. Guru tapi gobnyan. Fanak, patah fa, patah nun. Fanak, pelanduk. Pelanduk Turki. Kulét jeuet geupeugét keu bajée leumbut. Samur, patah sin, dhammah mim nyang meutasydid. Samur. Lapoh. Lagée tupée jih. Lapoh. Patah sin, dhammah mim nyang meutasydid. Karena ureuëng Arab geuanggap baik nyang peuet nyan, peuet macam. Sa, dua, lhée, peuet. Sa'lab phon. Sa'lab, yarbu', fanak, samur. Keudali, haleue ureuëng Arab geuanggap bagus. Dan bermula zahir bahwa sungguh maksud pada tiap-tiap binatang yang telah disebutkan sama hukum jantan dan betina. Jadi, wallahu a'lam.